Lonely, oh, I'm so lonely. Mr. Lonely. Apay kastamot ng ibagbagang Mirna. Di na kumamot trabaho ka na kasta. Panagkunam ka di kat mangrabraba kaklaang, Octavio? Di mo't adda na sabat mo itay di tarwar alalaki? Wen, adda. Iso ni Nelson. Tinakariknaak itinagpaiduma nga ayat. Anya, di mo't ko na mga ay-ayatan nak. Asak lang tilalaki nga ayatan. Kasta ti panagkunak, nga may dinakitak ni Nelson. Dita na amiris ko ti pudno ariknakan ka. Saan ka gayam nga ay-ayatan? Iso nga, agbreaktan. Anya, Nalawag ka di tinangag mo? Saan kan nga ay-ayatan? nana, ikanak pa iti may sa buting arak. Ay na, baraw, nabartagkan. Itay pala alas 3 iti malaman ng rugi ka nga umininom. Manungayan na buti na ita nagibusam ka may sampay mga gininom. Basta ikanak nana. Kahit ko pa ito uminom. Kahit ko tang lemes iti arak. Tapno mapunas ti sama marikrik na kita. Ay na, baraw. Noan yaman da ita ang makagapaw. Saan nga arak ti solusyon? Gusto da itan, agawin ka kiidain. Di nyo lang kami namuno kasano kasakit ti marikrik na kita. No sige, no di nakikan saan lang. Mapanakitit sa bali nga istora. Kukwayo lang na itaara ka na ako yun. Masakit ti ulo ka. Nasaya at ma, tanakariing kan, Octavio. Kasano na nakaawid ak nanan. I-gestor ni Nana Trina ti ambok ngayon ko. Ay na, kasano ko mga minamalagip mo, kat permi mo ti bartek mo idirabe ay. Oray la na basa na itapantalon mo, de ka lamabain. Ha? Anya? Imawag ni uncle mo a Fidel, idi nakita na kaidirabe ay, anakaida iti tenga ti kalsada. Iso nga imbaon ko ni Joey. Iso ti kadwana nangiyawid kan ka dito'y balay. Kasta ka din, anak. Asus, kababain paikat din kanya Uncle Fidel. Sapay ko mata ni Mirna ti mangilukat. Nas ka na makasaritak. No nas ka nga agpakaal si aktap no di nakisina. Aramidag. Si Kamanan? Pangasim. Agsarita ta ko Mirna. Sige, umunig ka. Agyam anak. Sapay ko ma, tadaytoyan ti maudi apa ng riribok mo kanyak, Octavio. Mirna, please. Ay, di nakarako pa na kasta! Urnusem ta ko mati may papan ka na ta. Imbagak matan adikan ay ayatan. Di ka di makaaawat? Mirna, Adan sa baling ay ayatak. Isto apa nga asim, tasardengan nakuman. Saan ka di makaaawat? Ay na, baraw, binalamutan nga gininom ka. Saan ka matasigo na kasta? Apay, ada ka di parikot mau? kahit ko lang ti makalipat ito urea pagkanito na na. Jak maklon ti panakisinan ti nobya kanya. Ah, daita ti makagapaw. Ay kakinasaritam ko maa. Numabalin nyo pa'y nga urnusan. Naminado na kinasaritak na na. Nagpakpakaan si akpay na di naksinaan. Ngam, awa na talaga. Di na kun ay ayatan. Gaputadan sa bali ang nakaibaw ingan tirik na na. Ay, no kasta nga rod barok. Awanan tinamnama. Ambok na sakit. Ngam ti makunak. Saan ko maaday tati umanay apang dadaalam iti salon at mau. Awan matlangan ti sir-serbi ti biyag ko. No awan mat ni Mirna, nana. Ay, saan mo nga ibagangawan, Sir Bim? Babae lang ang tinapukaw mo, Octavio.
Isu asaan nga isu ti pangdadaula mi ti salon at mau. Nakarubwat kamot manen, Manong. Sa dino ti papanam. Ijayan tamanang mo, Amirna. Inakmanan ka sarita. Agmauyong kansan, Manong. Di nakalangaroden kayat. Ipilit mo pa lang ti bagim. Diyak kabala na mapukaw itibiyag ko ni Mirna. Minamagday ta, Manong. Makunam lang na ita. Gaputas saan mo nga amo ti marikriknak. Ay, apo, Manong. Nagado ababae dita. Saan lang nga day Amirna? Pasensyakan iti inaramit ti anak ko, Baraw. Awan rumba nga ikidawan nyo ti pasensya, tata. Makita ti kinapunom iti anak ko. Ang manyangay nga road. Oras siguro, tapno palubusan mo ti anak ko. Tata, Diyak kanunungan ti inaramit ti anak ko. Amaok anasakit parakan ka. Ang amnasken nga awata mo na si pupuso. Tapno makapag-move on kan. pampanunutak pa lang kat kasladyakon kabaalan, tata. Kabaalam dayta, Baraok. Italaang dayta, tasadiwa pa'y ti sugat di tapusom. Ulitag, Baraok. Pasensyakan, iti inaramay ti anak ko kan ka. Apay, kastamlatan akanayon, Octavio. Agbarbar kalatan nga inaldaw. Kaya't ko lang ti makaililiwag na nan. Awanan ni Mirna anobyak. Si Murutan iti lalaki anang isukatan na kanya. Kahit isaw ti pangdadaalam iti salon at mau. Apay, ti kunam, no agbarbartek ka, sublyan na ka day dya babae. Bayan da kadilatan na nan. Baybayan nga, kasano na agsakit ka, wano adama di napasamak kan ka, gapoy ti panagin inom mau. Asino kumati ka ase, amang aywan kan ka. Nan, Awan, ti maitulong na kan ka day taarak, Octavio. Engga ka ti bangkag mo, taing ka asikaswan dagiti mulam, kantarakan mo. Manong, manon abulan ti napalabas. Ag-move on ka din. Pagbalbalinam lang tabagi makakaasi. Kita man ti lang amin ti sarming. Anya ngay dayta? Naglampong kan nakatatidugan ta barbas mo. Lipatam ko man ni Manang Mirna. Naragsakan iti biyag na ita. ay ayatek ko ni Mirna. Tsaka balan nalipatan. Oo, salbagkit di day tarik nam. Itugtug kan sa langan, Manong. Tapno agsimpa day tapanunot mo. Kat makapagpanunot ka na sayaat. Nanggagaw, tinagsaritaan nyo itay nga agkabsat. Apay, Octavio, itulok mulatan a babae laang ti makagapaw akasta ka. Nanang, Agpanunot ka kumamot a anak ko. No di na kan kayat ya tao, bayamon, awatem nga uray na sakit. Asikasumkit ni tabagim, kita man talangam anak ko. Kas kalalakayon aduduugan. Ay na! Maragsakan nakpaya makakita kang ka, Octavio. nay, apay mat nana. Ay, uwan tasaan kan akas iti sigaw na nagmorsa nga kitain. Ita, nakaibarbas kan, nakapapukis kan. Abaw, mayat, baraw. Bagay mau, nagsublay ti sigod a kinataer mau. Ha? Ni nana mo. Agpaiso ti magbagak. Ay, aguray ka man, tadan to ti balasa nga iya mamukan ka. Ah, Jesus, ni nana luling nga talaga. Ay, saan man? Nasingpag ka nagagadjay magbagak a balasang. Agbagay kay launay. Uy, apag isuti umay ko dito istora. Adda ka amang libre, Octavio. Ha? Ay, kato na. Day talaga yan. Nanaluling, ikan na kami man ka ni Pare Jerry iti pagpalamiis.
Kanday tayo, kaimasan na ala ako matinapay. Ay, mapit lang, Barok. Day taman ti pangayatak launay kan ka, pare Octavio. Saan ka nahimot? Si kabot, pare. Nairan ang anda, Ha? malaksid talaga nga awan. So, pasensya. Kasnay. Oh, at to'y tibay na kan tinapay. Adamat tayo di talabisan ti basaw. Nagyaman kami, nana. Ala, pare Octavio. Rugian tanti ag merienda. Ket, adda istorya aken ka. Bayat ti panagmeryendata. Padlaw ko anak ka ululi, magkamot manipod itay nakasangpot ka, Octavio. Ha? Inanang man. Saklat ni madmadlaw na. Maikawa ak nga raw da makakita ken ka akasta. Apay, ada parikot mau. Awan, nanang. Pampanunutak lang tinaistorya ni Jerry itay nagrana kami iji-istor ni Nana Luling. Nga niya. Nagawid ka no ni Merna. Anya. Kat apay ko mga iso ti panunutam. Kaya't mo asawon. Mapad ka man ang agpakpakaasikan kwa na. Saan mo takasta na nang? Masyanak lang amin. Tas sigun iti panangiladawan ni Jerry. Kat nakakaasi ka no tilangana. Laglagi pa nga iti na minsan, lino ko nakadadya babae. Iso asaan arumbang amaasi ka kwa na. Ta iso tinang pili iti gasat na akas jay. Nagatang kumutang ti gagarat dito ili. Diyan pagatang ni nanang. Nagatang kumutaminan. Dilangan alak a fits nga ipakan ko iti pupok ko alamas ti dagasela. Octavio? Aso ti... Mirna, Siyak na rod. pudno gaya man nagawid ka. Nagpalingkay ka kadimat? When? Kasta? Kat, kumusta kan? Dakkel tinagbaliwan ti bagima. Nagkutong kan. Mabalin ka di asaan adito ti pagsaritaan ta? Kababain kadagiti aglabas? Pakawanin na kumaiti inaramid kong Octavio. Ha? Awanan na dyan kanya. Mamati ak, anak karmaak, gapo iti panangloko kan ka. Kunak, nupod nung ay ayaten nak ni Nelson, ngam saan matgayam. Mirna, Nagbalinak anak kakaasi iti danana. Kanayon nakakabilan nukas diyan na bartak. Katinasakit, iparupa na payan kanyak, ti panagbababae na. anya? Jakon maanusan ti kasdi nga aramiden na kanyak, iso a pinanawag. Kasta ka di. Pagbababawiyak ti isusurot ko kankwana. No kumatasi ka, nalabit asaan akas diya tinapasarak. Mirna, Octavio, saan ka di amabalin nga ituloy ta, tinaputad a relasyon ta? Manong, ag dinamagmat dito'y lugar tayo, nagkuyog kayo kano kinimanang Mirna. anya? Unay ti taon aya. Damdamagan niyan ti luling itay, no nagsinublyan kayo kanon. Anya nagsinubyan. Nagsarita kami lang. Anya nga minagapo, akakuy-kuyog kan kasarsaritan paylaan de dya babae. Ha? Ay, di mo ko naan, nga agayat ka paylaan kan kwa na, Octavio. Sus, Manong, agpanunot ka. Lipatan na kun nga inam, no kunam asobyam manan de dya babae. Manganta, bayat ti panagsarita ta. Ado ti in-order ko akanin ta. Anya ka diti ko na makayat mo nga ibaga kanya kiti personal. Okwa, kinapudno na. Naamiris ko si kagayan ti pudno nga ay ayatak, Octavio. Anya? Amok nga ay ayatin nakpailaang. Gaputa aging ka ita, kat awan pa'y asawam. Iso amabalin pa'y asilpon ta, ti ayan-ayat ta. Nabayagan na nalpas ti may papan karata. Kat pangasim. Sarde nga mo ti ilusyon mo, nga agsinubyan tapay. Ay nga, ay ayatan ka, Octavio. Parparaw pa uday ta panagayat mo. Sorry.
Ngam jakon mairusok ti mangkit-kitakin ka. Goodbye. lonely. Kakabsat, adda dagiti ayat akasla simple leng no sanggom iti tao. Ngem no dumanon iti mismo a puso, agbaling nga maysa a bagyo amang rugi iti nabanayat a panagungar ti sakit. Agingga nga agbalin a panagdistiso ti amin anamnamam. Kastoy ti istorya ni Octavio, maysa a lalaki a napudno ti panagayat na ken Mirna, ngem iti maysa leng arabi, iti maysa leng a panakibaga ti kinapudno, nagbaliw ti amin. Iti rugi, kasla ordinaryo leng a panagsusuro ti duha a tao a nagsisinaket. Ni Octavio agdamdamag, agkarkaro ti timek na. Apay kasta ti bagbaga, Mirna? Di na ko maitrato a kasla awan leng. Ket ni Mirna, sana makaited iti diretso a sirmata, adda iti rupa na ti panakabasol niyem adda met iti panagkeddeng a kasla na bayagen a pinilit nang nga itabunan. Ada na sabat ko, kunana, ni Nelson. Kakabsat, dito'y paileng, mariknam nga agpatingga ti angin iti aglawlaw. Tano may sa ataw a pinatiam, may sa ataw akunam nga ay ayatem. Bigla nga agkunan na nga ada sa balia nang iparik na kengkuana iti sa bali a kita ti ayat. Kasano pa'y nga agtignay ti puso? Ni Octavio ket kasla na ipako iti lugan ti sakit. Di na matanggap. Di na maawat. Sang kadingga imbagam ga ay ayatemnak? Kaslaak laeng lalaking ga usar-usarem agingga adda sabali? Nyam ni Mirna. Uray agkintaya giti uneg. Imbaga na ti banag a makadadael. Idi nakita na ni Nelson, idi nasabet na ti init ti sabali a panangipateg. Dita na naawatan asaan gayam a pudno ti aramid na ken Octavio. Saan ka kadiya makaawat? Saan kang nga ay ayatek? Ket ay, kakabsat. Daytoy asao ket saan laeng asao. Kasla kutsilyo asan makitkita ngem umay a direkta iti puso. Isuma imbagana, at breaktan, may sa a relasyon a binangon kadagiti promesa, kadagiti panagsinurot, kadagiti rabii a nakaawid da nga agkatawa, kadagiti aldaw a naulimek nem kompleto gapu ta adda ti maysa ken maysa, napukaw iti duwa a balikas. Agbreaktan. Dito'y aparte, no agdengdengeg ka, saan mo laeng makita ni Octavio a lalaki nga nabigla? Makitam ti maysa a tao, akasla napukaw ti pagyanana. Tano dakkel ti panagayat mo, no puro kay napudno ti panagserbim. Agsakit unay no ti taong pinili mo ket agkunana a sikametlaeng ti saan na pinili. Kati nakasakit pa'y, saan na nagkurang ni Octavio iti pamateg? Saan na nakiulbod? Saan na nagtalaw? Saan na naggunod iti sabale? Saan? Nagtalinad? Nagsubli? Nagpakaasi? Nim adadagi ti gubat iti puso asaanen a maparmek babaen iti panagpakumbaba. Adadagi ti ruwangan ano isera ti maysa, uray aniya ti panagpatuktok mo, saanen nga aglukat no awan ti ayat iti sabali a bangir. Ket manipod idi arabi, nang rugi ti napait a panagduyos ni Octavio. Kakabsat, taytoy ti parte a makita tayo no kasano, at ti sakit ti puso, makabalin ang mga lilaw iti tao. Imbes nga agsangit laeng, imbes nga agsao iti nanang na, imbes nga agpahingalo iti rigat, ingkabil na ti bagina iti arak. Ikanak pa'y iti maysa a bote, kunana. Kayat ko pa'y nga uminom. Kayat ko nga may lunod iti arak taytoy marikriknak. Ay, Octavio, adu kada tayo ti makaawat iti sakit, nyam saan tayo arumbeng nga agtured akunen nga ti arak kitagas. Ta ti arak, kakabsat, no iso ti pagtalikam, saan na ikaten ti sugat. Ited na laeng ti apagbiit apan nakalipat, niyam no agsapa, mas nakarupay ti sakit. Ket ni Nanang Trina, tinanang nga uray mabain, uray mabannog, uray sumakit ti pusona nga kitaen ti anak na amadadael, agpaspasnek a mangilisi ken kuana. Makitkita na ni Octavio nga agawid a nabartek, basa ti pantalon, nabuyogan iti angot ti arak, kasta saanen nga isu ti baro, alalaki nga idi ket nadalus ti panagkitana iti biyag. Adapay ni Uncle Fidel a nakakita ken kuana iti igid ti kalsada iti tenga ti Rabi. Kasta laeng a nakatugaw, kasla agururay nga agpukaw iti sipnget. Isu nga imbaon ni Nanang Trina ni Joey tapno ipanawid na.
kitain nyo dayta, kakabsat. No ti tao ang masakitan ket dina, amo no sa dino ti papanana, ti pamilya ti agbalin adalan nga agsubli. Mimsan analaka. Ni Octavio, no kasaritain na ni nanang na, agkurang titimek na ngem aglaplapusanan ti unget. Kasanuak na agbalin anormal na nang, no awan ni Mirna, awan met ti biyag ko. Ket daytoy, kakaabsat, isu ti nakakaro nga ilusyon ti nabasag a puso. Ipagarup na nga no awan ti maysa a tao, awan meten ti rason tapno agbiag. Niyam ni nanang, uray nasaktan met, imbaga na ti pudno. Anak, babae lang ti napukaw mo, sana ti sibubukel abiyak mo. Sana maysa a tao ti mangikedeng, no adapay sirmatam inton bigat. Miyem ania ti aramiden ti tao no ti panakedeng ti puso ket nasakbay ngem ti panunot. Ni Octavio, imbes adunggeg, agsubli iti arak. Agsubli iti kada baso akunana makalipat. Agsubli iti amin a lugar a mangipalagip ken kuana iti Mirna, tanuminsan, ti tao akayat na a makalipat, isumet ti agsapul iti sakit. Kunam, apay nga agsubli iti lugar anang sugatan kenka. Kaputa idiyay mo metlaeng nabati ti parte ti bagim. Kasta ni Octavio. Ada iti balay, ngem ti panunot na ada pay laeng iti sango ni Mirna. Ada iti kama, ngem ti mata na ada iti ruangan akasla agururay asumrek ti babay nga nangibati keng kuana. Ada iti tunggal agsapa, ngem ti agsapa ket awan ti init, no awan ti ngalan ni Mirna. Ket uray ni manong na, idi damagena. Sa dino ti papanam, amo na ti sungbat. Idi ayanda Mirna, kayat ko laeng akasaritaen. Ngem ni manong, kasla mangimaton iti ubing a masakit ti sugat, kinunana. Apay ipilit mo pa iti bagim iti tao asaanin nakayat ka? Di mo padasen nga ipukaw ti biyag mo gapu laeng iti maysa a babae. Ngem ni Octavio, napno iti panagpakumbaba, napno iti panagpakaasi, napno iti sao baka mabalin pay. Kakabsat, ada kadagiti kabusor ti puso ti saan nga makita, niyam makapapatay iti namnama. Maysa kadagitoy ket baka agsubli. Baka mangted pa iti gundawe. Baka mabaliwan ti panunot na. Baka no agpakumbabak, makitamto ti pateg ko. Ngem no ti maysa a tao ket nakatalikoden, no ti panunot na ket ada iti sabali, no ti puso na ket inrugina ti panagruar, saanen nga ayat ti agpakaasi. Agbaling nga panakay rurumen, iti maysa nga aldaw, timteng pay ti tatang ni Mirna. Dayta alalaki a nasaktan met, kaputa uray ama, no makita na ati anak na ket nangaramid iti saan na nasayaat, adda ti basol asumrek iti pusona. Nagpakumbabay ti sango ni Octavio. Pasensya kan anak, kaslakastoy ti kay papanana. Awan ko matirumbeng nga ikidaw ko a pasensya no makita ti kinapudno ti anako, niem kas ama, nasakit nga aminen, a nakasakit ti anako kenka. Kakabsat, daytoy nga eksena ket nakakiktot, ta saan amin nga ama ket kaya na nga agpakumbaba para iti biddot ti anak na. Niem daytoy atatang, nakita na nga ni Octavio ket saan laeng a lalaki a nabasted. Ni Octavio ket tao a nadadael gapo iti panagloko, gapo iti panangbaybay gapo iti panagpili ni Mirna iti sabali. Ket ni Octavio, uray narigat, tinainaramid na lugar ti unget ti panakisarita. Kinawat na ti panagpakumbaba ti ama. Ngem saan na tay makalinteg iti narik na. Tano masugatan ti puso, uray ada agpakawan, saan nga apagbiit a maagasan. Mabalin nga ibagam, awan ti anyaman, nimno agawid ka iti rabii, ada pay laeng ti luwam. Mabalin nga umisem ka iti sango dagiti tattao, nimno agmaymay saka, agsubliti sa ludsod. Apay saan ka pinili? Apay sana ka nagbalin na umanay? Ket ni Nanang Trina, babae ni ti Sarming, nakita na ti panagbaliw ti rupa ti anak na. Ti dati analagda abaro, nagbalin a lalaki a napukaw ti linaaw ti matana. Ti dati agtrabaho iti mulakin talon, nagbalin a agturong iti tindaan ti arak. Ti dati a makaibaga iti napudno aragsak, nagbalin a agkatawa laeng no awan ti pamarang ti sakit. Isu nga may sa Arabi, imbaga na nga addaan iti panagayat a nabarayo boy ngem napigsa. Octavio, awan ti maitulong ti arakeng ka. No kayat mga adbiag manen, ingakat mo ti bagim.
Asikaswem dagiti mula. Asikaswem ti bagim. Saan mo nga ipalubos at imaysa a tao anang ibati ken ka isu, pay ti mangiturong no kasano ka agpatingga. Kakabsat, daytoy ti klase asao asaan nalaka adenggen no masaktang ka. Gaputa no ada ka iti kaunggan ti lungkot, uray ti nasaya at apamagbaga kasla panakayaw. Ngem kinapudnona, no agayat ti pamilya, sandalay nga itedan ka iti panyo. Adadagiti aldaw nga itugot da ka iti sango ti sarming ket ibagada. Kitaem ti bagim. Daytoy ka diti kayat mo apagbalinan? Ket kasapulan dayta ni Octavio. Kasapulan na ti tao amang ipakita asaan nga ayat ti mangdadael iti bagim. No pudno ti ayat, iturong naka iti nasayaat, saan nga itulod naka iti kinaawan namnama. Tagiti bulan, ininut alimabas. Saan a milagro ti panakabangon ni Octavio? Saan a maysa arabi laeng anaturog, kalpasana nasayaaten? Saan, kakabsat? Ti panagagas ti puso ket kasla panagtarimaan, iti nadadael a balay kalpasan ti bagyo. Umuna, pugsaten mo ti daga. May kadua, alaem dagiti nabura kakayo. May katlo, isublim ti poste. Kalpasana, inton adapay na ita abunubon ti dakel arigat, agkurang kamanen. Kasta ti napasamak ken Octavio. Aradagi ti agsapa a nasaya ti riknana, ngemno arakanta amangi palagip ken Mirna, mapukaw manen ti pigsa. Aradagi ti rabi nga awan ti arak, ngem aratinaga ni Mirna alumabas iti panaginip na. Aradagi ti aldaw a makatulong iti mula, mangdalus iti bangkag, mga sikaso iti kararakan, ket adapay laeng ti oras nga agturong ti panunot na iti kasano no? Ngem adayo unayan dayta iti dati. Taidi, ti sakit ket isu ti agturay ken kuana. Ita, ininut na nga awaten na ada ti sakit, ngem sa anen nga isu ti mangidikta iti amin. Inrugi na manen nga agpae iti bagina. Pinutol na ti Barbas a nagtagibaset kapu iti panagladinget. Nagpagupit. Nagbalbaliw ti panagkitana. Ti sarming nga idikat makabuteng, nagbalin manen nga lugar, amabalina nga sangoen ti rupa asaanen a makakaasi. Ket ni Nanang Trina, nangis isu amang kita iti baro asirmata ti anak na. Nagsubli ti dati a kinataerm, kasla agkatawa nga imbagana. Ket dayta nga katawa, kakabsat, saan laeng a panagbiang-biang. Dayta ket panagyaman ti maysa ananang, anakita namanen ti anak na nga umanges. Mabalin na saan pa'y kompleto ti panakabangona, nim ti maysa nga adang ket takkel unay, no manipud ka iti kaunggan ti panakarba. Ada met ni Nana Luling, dayta amanang nga kaslaamen a barangay ket amona, agpatingga pa'y iti agtugaw a makikape ket ada lata ibagana. Nakita na ni Octavio anadalusen, nasingsingpeten ti rupa, ket awan a nakalasat iti panunot na. Ay, kasla mabalin kan manen a mangayat Octavio, ada pa'y dagiti na imbag abalasang abagay kengka. Ay, kakabsat, no ada Nana Luling iti istorya, awan ti sikreto a makaid na. Imbes nga aglukning ni Octavio, nagkatawa laeng. Ket ni pare Jerry, nakuyog pa'y iti panagmerienda, ada tinapay, ada palamiis, ada dagiti padas nga ialis ti panunot na manipud iti napalabas. Kadagi toya basit a eksena, makitam nga ti biag ket agsubli saan babaen ti dakkel a milagro, no diket pabaen kadagi ti simple a banag. Maysa a merienda, maysa a katawa, maysa a saw ti nanang, maysa a trabaho iti hardin, maysa a baro a aldaw a saan mo ininom ti sakit mo. Ket uray kunam a simple, dayta ti pudno a panagbangon. Saan na agwarwaras ti langit amang ted iti sabali a ayat. Umuna, sursuruena ka nga ayaten ti bagim manen. Nyam kakabsat, daytoy ti parte a saan mo namnamaen. Daytoy ti klase a pasamak ano agdengdenggeg ka iti radiodrama, agtakter ti balasang iti kudil mo. No kasla nalag-anen ti panagbiag ni Octavio, no ininut na nga inruprugi ti panagbalin a tao manen, bigla nga agsubli ti napalabas. Ni Mirna. Ti babae anang ngibati ken kuana. Ti babae anang ngibaga asaanen nga ay ayaten. Ti babae anang pili ken Nelson. Ket di makita ni Octavio, saanen na pareho ti Mirna adati. Awanen ti kinatibker iti matana. Awanen ti kinasigurado iti panagkitana.
Kasla adadanag ang nagluganan iti likod na manipud adayo adalan. Octavio, kunana, siyak daytoy. Ket ni Octavio, natdaan na pukaw ti sao iti apagbiit. Kaano pay ang nagbalin tinaga ni Mirna asaanen ang nakadadayl iti pusona? Wen, ada pay sakit, niem saanen na isu tinagturay. Kinita na ni Mirna, ket imbaga na laeng ti kasapulan. Apay nga agawid ka? Kumusta kan? Ni Mirna, saan ang makadiretso ti sirmata? Ada ti panakabasol akasla anino asumurot ken kuana. Nagpakawan. Inamin na nga ada basol na. Inamin na nga nagkamali idi, pinatina nga pudno ti ayat ni Nelson. Inamin na nga ti akala na abaro aragsak ket nagbalingayam adalan ti sakit. Kunak idi nga ay ayatek ni Nelson, kasla kastoy ti kay papanana. Niyam saan gayam? Naloko ak. Naturag akiti panagpampanunot abaro aayat ti mas nasayaat, miyam tinasarakan ko ketrigat. Kakabsat, titoy sumrek ti maysa anapaet a kinapudno. Saan namin na pumili iti sabali ket makasarak iti nasaysayaat? Ada dagiti umadayo gapu ta ipagarupda nga ti sabali adalan ket napno iti silaw, ngem no dumanon da idiyay, amunda nga apoy gayam tinagsilaw. Ni Mirna, iti ima ni Nelson, saan na nasarakan ti panangipateg a pinagarup na. Nasarakan na ti panangbaybay a, panangipababa, panakasugat ti puso ken respeto. Saan tayo kasapulan a detalyeen amin ti dakes sa napasamak, nim nalawag. Nasaktan ni Mirna. Saan laing iti relasyon, no di iti panagpatina iti bagina. Ket idi saanen na maibturan pimanaw, ket sa dino ti imayana, sango ni Octavio. Daytoy meti sakit, kakabsat. Adu nga agsubli kadagiti tawen a inbatianda saan gaputa na awatanda ti pategi di pinalubosta, no di gaputa na saktan dagiti pinili da apagturongan. Ket daytoy ti maysa adakel a saludsod. No agsubli ti tao anang dadael kengka, kasapulan mo kadi alukatan ti ruwangan gapulaeng tanasugatan meten? Ni Mirna, agsangsangit iti uneg, ingkararag na nga mapasubli ti napukaw. Octavio, mabalin ka di nga ituloy tayo manen ti relasyon ta? Ay, daytoy asaludsod, no idi imuna abulana ket insawang na. Nalabit ni Octavio ket imulimek, kalpasana inarakop na. Nalabit kinunana. Wen, sublian tayo. Taidi, nakaraut pa iti panagayat na, nakaalukoy iti panagpakaasina. Ngemita, sabali ti tao a nakatugaw iti sangmona. Saanen ati Octavio anabartek iti kalsada. Saanen ati Octavio amang pakaasi iti ruwangan da Mirna. Saanen ati Octavio amang isip na awan ti biyag no awan ti babay anang ibati. Ita, maysa a lalaki a sinukat ti sakit na iti panunot, ken nasursuro na ati panagayat, ket saan a panang ited ti amin agingga awan amatda iti bagim. Ada pay pategna, ada pay tignidad na, ada pay biyang na asan a kasapulan a may kadena itinagan ni Mirna. Ket ada pay maysa a pakagugurayan iti daytoy a pasamak. Ni Manong, wen, dagiti agkabsat ken kakailyan, ada dengdengen da adamag akasla, ada kano sabali a balasang a nakasarita ni Octavio. Ada ni Nana Luling a napintas ti panagpili iti ibaga, adamet ni Pare Jerry a nangitugot iti istorya, ket dagiti tao iti ili, na inayonan ti istorya. Niyam ni Octavio, idi saludsoden. Ada ka di sabali? Agayat ka kadi iti sabali a babae? Nagkatawa iti apagbiit, niyam iti uneg na ada na iparang a kinapudno. Saan akasla ti panagsubli ni Mirna ket awan ti epekto? Ada. Saan akasla nalipatan na amin? Saan? Ngem inaramid na ti banag a narigat unay, kinapudno ti insungbat na. Mirna, nabayagen analpas ti may papan kada tayo. Daytoy a linya, kakabsat, kasla nalaka a dengge no agisturya leng tayo. Ngem kasano kabigat tayo ta ititimek ti tao a nabayag na ngayat? Isupay ti tao anang pakaasidi. Isupay ti tao anang ilunod iti bagina iti arak. Isupay ti tao anamati nga awan sa bali no saan ani Mirna. Ngem ita, kaya na nga ibaga analpasen. Kasta ti panakabangon, saan nga awan sakit. No diket kaya mon asawen ti kinapudno uray ag sakit. Ni Mirna agkintayeg ti panagdamag na.
San ka di mabalin? Ay ayateng kapay, Octavio? Ngem ni Octavio, awan unget ititimek na. Awan panangibales, awan panangipababa. Dayta tinapintas titoy. Saan na inusarti panagbasol ni Mirna tapno insultuena? Saan na kinuna? Kitaem, karma mo data. Saan? Tatipudno a panagbangon, kakabsat. Saan a panagbalin a nadangkes? Tipudno a panagbangon, ket panagbalin a nalawlawag. Imbaga na ati panagayat na itiket na labit na pudno. Nim nabayagen nga agturong iti panagpakaase, iti panaglunod iti ilusyon, iti panakabate. Ket ita, di na kayat asublian ti lugar anang gadael ken kuwana. Saan ako na makabaling nga ituloy daytoy? Saan ko kayat amanggura ken ka? Ngem saan ko met kayat aulitin ti sakit? Kakabsat, daytoy ti klase a panagsera ti pinto a saan na bangis, ngem napigsa. Ti panagpaalam nga awan ti gura, ngem adda respeto iti bukod a biyag. Ket ti kasla pinaka nakakapsot na lalaki iti rugi, isupay tinagbalin a napigsa iti pagpatinggaan. Ni Octavio, na iti kasla matay no awan ni Mirna, ita makapagsaw iti goodbye, asaanen nga aglidliday nga kasla agpatingga ti lubong. Dayta a goodbye ket saan leng para ken Mirna. Para dayta iti daan a Octavio. Para iti lalaki a nagpakpakaasi iti ruwangan ti tao, asaanen a nangayap. Para iti lalaki a pinatina nga no mapukaw ti babae, mapukaw met ti pategna. Para iti lalaki a inaramid na ti arak, apagyanan ti luwana. Ken para iti tunggal may sa kadatayo, a masapul a malagip. Adadagi ti tao nga agsubli, nim saan aming nga agsubli ket rumbeng a mapasubli. Kakabsat, no usigen tayo daytoy a drama, saan laing daytoy istorya ti panagloko, panagbreak, ken panagregret. Daytoy ket istorya ti panangamo no kaano at ti ayat, ket saanen nga ayat no dinadael na ti bagim. Ni Mirna, adamet leksiona. Sana tunggal baro akilig ket pudno a ayat. Sana tunggal tao, amang iparik na kenka iti sabali aragsakket, mangiturong kenka iti nasaysaya at abiyag. No minsan, ti panangpili iti baro, gapu tanalaing ti sao, napintas ti pamarang, wenno adu ti pangako, isu ti mangyadayo kenka iti tao apudno nga ada idiyay amang ipateg. Ngem no malpas mo nga dadaelen dayta a tao, saan mo may kari nga awan ti bunga ti pinilim? Adadagi ti pinto ano pinanawam nga awan pamateg, madanan ti aldaw nga agsubli ka ngem saanen a maabri. Saan gapu tadakes ti tao iti uneg, no di gapu ta nasursurona nga agsalaknib iti bukod na apuso. Ni Octavio met ada leksyona. Saan arumbeng nga ikabil ti pateg ti biyag mo iti ima ti maysa a tao? No ayat, ayat. No panangipateg, panangipateg. Nem no panangpakaasi amang dadael iti dignidad mo, saanen dayta anasantuan. Mabalin mo nga ayaten ti tao, nem masapul nga ayatem met ti bagim, asaan mo ipalubos a maipababa kaaging gaawan a matta. Ket ni Nanang Trina, dayta ananang anang saksi iti panakarba ken panagbangon ti anak na, isu ti mangipakita at ti pamilya ket saan laeng apakaydulinan ti ragsak. No minsan, pamilya ti mangidulin, ken kano ikaw mismo, ket di na kayat na idulin ti bagim. Isura ti manggibaga iti nasakit a kinapudno. Isura ti mangsukat iti baso iti danom, ti arak iti trabaho, ti panagpukaw iti panagbangon. Isura ti aguray agingga na agsubli ti linaaw ti matam. Ket no adda ka ita, kakabsat, nakasla Octavio, nabati, naloko, na ipakitang saan a pinili, denggem daytoy. Saan ati panangibati dakeng ka ti pagturposan ti estoryam. May salaeng dayta a kabanata. Nasakit, when. Makapakapoy, when. Makapaysakit agingga iti bukel ti pateg mo, when. Ngem saan dayta ti amin. Adapay agsapa. Adapay tao amang ipateg kenka asan kapag pilian laing no awan ti sabali. Adapay biyag amang ururay kenka no sukatam ti luam iti pigsa, no sukatam ti arak iti panangagas, no sukatam ti panagpakasi iti panangawat, at ti tao asan a makakita iti pateg mo ket saan rumbeng amang tukoy iti kinapudnom. Ket no ada kamet akas la Mirna,
ang nakaaramid iti biddut, a pinanawam ti tao a napudno gapu iti baro a makapagagar, masapul nga awatem at ipanagbabawi, ket pudno no adda amin a panangawat iti resulta. Agpakawan kawen, umuna iti Dios, iti tao a nasaktam, ken iti bagim. Memsaan mo mapilit ti tao a nasaktam na agsubli iti date. Tati pamakawan ket mabaling nga ited, nim ti relasyon ket saan a basta maibalik no nadadael ti talek. Daytoy tinapait, nyam daytoy metipudno. Ni Octavio pinili na nga agsera iti saan a nasakit agura. Nyam itinatal na a panang pili iti bagina. Ket nalabit daytoy ti kasapulan a dengken ti ado. No sumrek manen ti nagdadael iti biag mo, saan ka obligado nga agbalin manen a pagyanan ti sakit na. Mabalin mo nga agpakawan, mabalin mo nga agkararag para kengkwana, ni mabalin mong met na agpaalam. San dayta kinadakes? Dayta ket panagsalaknib iti puso a nabayageng nga nagsaket. Ket adapay iti daytoy a kasasaad ti maysa a banag, a masapul a maipakita iti istorya, kakabsat. Tano ibaga tayo laeng, a nagbreak da, naginom ni Octavio, nagbalik ni Mirna. Makuran ti pudno a kasaket. Ti pudno a panagbasag ket saan nga iti mismo laeng a oras a nanghibaga ni Mirna iti saan kan nga ay ayatek? Ti pudno a panagbasag ket agsubli-subli kada aldaw. Agsubli-subli iti agsapa no makitanati tasa nga usaren iti ni Mirna. Agsubli-subli iti rabi no dengenati taraon ti motor iti ruar ket panunotena na isu na nga ta? Agsubli-subli iti amen a lugar nga napno idi iti panagkaykaysada. Ti bangkag a nagkuyogan da anagna, ti tindaan a ginatangana iti basit a regalo, ti igid ti balay a nakatayab idi ti katawa ni Mirna. Dagitoy a simple a banag, no masaktang ka, agbalin dagiti a pangsugat manen. Isu ano kitaem ni Octavio a kasla saan makabangon, saan day tagapu ta nakapsut laeng. No diket kapu ta amen a banag iti aglawlaw na, ket nang ipalagip iti tao anang iba ti kengkuana. Ket no maysa a tao ti nang ipundar iti adu, a panagina na iti maysa a relasyon, saan a basta maburak tagiti sarming iti uneg. Maysa-maysa a maatidog ti proseso. Maysa-maysa nga amuena nga ada ti biyag no awan ni Mirna. Ada ti danom no awan ti arak. Ada ti aldaw no awan ti tawag. Ada ti rason no awan ti kami. Ket taytoy a panakaamo ket nasakit, nim isu ti agas. Ninanam Trina iti tunggal bigat saan a nadadael ti pamati na iti anak na. Uray no agunget ni Octavio, uray no agsaw iti masakit, uray no umasideg iti pintuan akas lakayat na manen amapan ken Mirna, tinanang na agtalinad. Agsagana iti kape. Agsagana iti simpleng makan. Ibaga na, mangan kapay anak. Tano minsan, ti panang salaknib iti tao a masakit ti puso, ket saan nadakel a diskurso. No minsan, may sa laeng a pinggan ti inapoy, may sa abaso ti danom, may sa ima a mangipara nga adda pay tao asaan kapanawana. Adamet ti panagkatawa ni Joey ken dagiti kakabsat akas lamapintas ti panang pasangbay da iti ragsak, nyam iti likod ti panagbiang-biang, adda ti danag. Kita enda ni Octavio nga agbalbaliw, ket mabuteng da nga may nga aldaw, baka ti sakit ti puso agbalin asaanen a kabaelan asupyaten. Isu nga no agkikita da iti sango ti balay, ada ti ulimek asaan masao. Ada ti panagkaykaysa nga, salakniban tayo ni Octavio, uray no isu na mismo saan pay kayat a maisalakan. Daytoy a klase ti pamilya, kakabsat, isu ti dakkel a pamateg ano minsan malipat ti tao nga ada ken kuana gapu, ta naipamaysa na amin a panunot na iti maysa a tao nga awanen. Ket titoy tayo maawatan. No maburak ti romantiko nga ayat, saan ko mga ibeleng mo ti amin asabali pay nga ayat iti aglawlaw mo. Iti bangir met ni Mirna, saan analako ti istorya na, ngem saan met dayta mang ikat iti biddut na. Idi pinili na ni Nelson, ada ti kinatibker a pamarang. Kasla kunana, daytoy ti pudno a ragsak. Ada dagiti tao ano makasarak ti baro amang iparikna iti kilig, ipagarupta nga ti dati a natal na ket saanen ga ayat. Tatipudnong ga ayat, kakabsat, saan akanayon ang napno iti nerbiyos, saan akanayon ang napno iti panagkidkidlat. No minsan,
Tipudno nga ayat ket ti tao amang uray no naladaw ka, ti tao amang ted iti pamati no awan ti mangipateg. Ti tao asaan anang ipakita iti napintas, asa olayeng no ada kasapulan na. Niyam ni Mirna, nalabit na pukaw iti agsidsidaw arik na. Ni Nelson, nalabit na laing amagsao, nalaing amang ipakita iti ragsak iti rugi, nalaing amang iparamid ken kuana nga espesyal. Ngem adda dagiti tao a nalaing-laing iti panagrugi, saan iti panagtalinayd. Adda dagiti tao a makaliwliwa iti umuna a bulan, ngem mangpaandar iti sakit, inton adda kana iti tengngana. Ket ditoy anay pabasol ni Mirna ti bagina. Idi mabayagen, idi nalukata na ti pudno a kinataw ni Nelson, idi naawatan na nga ti baro a ayat a pinili, na ket saan gayam a pagtaengan no di ket pagrigatan, dita sumrek ti panagbabawe. Ngem ti panagbabawe analadaw, kakabsat, kaslatudo kalpasan nga natayan ti mula. Mabaling nga makapabanglo iti daga, ngem saanen nga agsublidagi ti bulong a napukaw. Daytoy ti sakit akayat ti estorya nga iparik na. Saan nadakes ti agpakawan? Saan nadakes ti agsao iti nagkamaliak? Ngem no ti nagkamalian ket puso ti tao, no ti nadadael ket talek, no ti inbatim ket nagbalin a tao manen nga awan sika. Saan mo mabaling nga ipilit ati panagbabawim ket agbalin at tulbek ti ruwangan? Ti panagbabawi ket pamati a mabalin mo asukatam ti dalan mo. Ngem ti tao anasagtam, adda met kalintegan na asukatan na ti dalan na asanen a kadua ka. No dumanon tayo iti oras, an nagkita manen da Octavio ken Mirna, makitam ti agdua a panawen nga agsabat. Ni Mirna, ket agsubli a nabugbuga ti kinapanakkel, na bannog ti panagpamati, agkarkararag a maitedan manen iti lugar. Ni Octavio, ket agtaktakder a naulimek, ngem ti ulimek na ket sanen nga ulimek ti tao a nadadael. Ulimek dayta ti tao nga adu ti inurnong, aladingit agi nga nagbalin a sirib. No idi no makita na laeng ni Mirna, agdardaras ti pulso na, agkimat ti panunot na, agsangsangit ti puso na. Ita, adaan iti rigat nem adaan, met iti pagilian ti panunot. Mabali na nga denggen ti panagpakawan ni Mirna, asaan na madadael manen. Mabali na nga kitain ti luam na, asaan na piliten ti bagina nga agbalin nga agas. Daytoy ti pinakadakkel at tanda ti panagagas. No ti taong nang sakit, ken kaket agsubli nga agsangsangit, ket saan mon a makita ti bagim nga obligado na isalakan isuna. Saan gaputa awan ka asi, no di gaputa naammoan, mon at ti asi, asaan a nalengket agbalin manen akadena. Ni Octavio nalabit adalatta panangasi. Makita na nga nasaktan ni Mirna. Makita na nga napukaw ti kinatibker ti babay a dati nangibaga keng kuana asaanen na ay ayaten. Ngem ititunggal panangasi adalatta panaglagip. Nalagip na ti rabi a napukaw na ti bagina. Nalagip na ti nanang na a nagbannog a manggalaka keng kuana manipud iti kalsada. Nalagip na ti baso a pinukaw na, ti aldaw a di nakabaelan amangan, ti sarming a di nakayat a kitain. Ket imbaga ti puso na, saan mon na ipasubli ti bagim idiyay? Daytoy a panunot, kakabsat, saan a kinadangkes? Daytoy ket panagtalek iti nasursuro. Tati sugat no naagasan, saan mo ipasakit manen iti isumet laeng a kutsilyo, tapno paneknekan nga naimbag ka. Mabalin mo nga ibaga, pinakawanen ka. Ngem mabalin mo met na ibaga, ngem saanen nga agsubli ti dati. Ket no adaman mensahe ti daytoy a pasamak iti tunggal agdengdengeg, isu daytoy. Adu ti tao akabuteng ti agpaalam gapu, ta ipagarupda at ipanagpaalam ket panagpukaw. Ngem ada dagiti panagpaalam a panang isubli iti bagim. Ni Octavio, idi imbagana ti goodbye, saan na laeng abinati ni Mirna. Inala na ti bukod na apateg manipud iti napalabas. Kinuna na iti bagina. Saan akon nga agserbi a backup ti maysa at tao nga pinili ti sabale, kalpasana agsubli no nasaktan? Daytoy tinarigat a leksyon, niyem nasayaat. No adda tao anang panaw ken kagapu iti baro a karirik na. Kalpasana agsubli laeng gapu ta ti baro a pinilina, ket nang sakit ken kuana, damagem iti bagem.
Agsubli ka di isu na gapu ta sika ti pinilina. Wenno agsubli gapu ta awanen ti mapanana? Dakkel ti nagdumaan. Ti pudno a panagsubli, ket adaan iti panagbabawe, panagurnos, panagrespeto iti proseso tinasaktan. Sana napardas ituloy tayo manen. Saan nakaslaawan tinapasamak. Ket tinasaktan kas ken Octavio, adda karbengan na nga ibaga saanen. No adda ka iti kastoy a sitwasyon, saan mo kasapulan a makonsensya gapu ta pinilim ti talna. Saan ka dakes no saan mon na inawat tinangibati kengka. Saan ka awan asi no saan mon na inlukat manen ti pinto a pinagsangitan mo itinabayag. Ti panagayat ket saan a panangted ti unlimited a gundaway iti tao a saan makasulsuro agingga ikaw ti madadael. Ti panagayat ket mabalin met a panangipalubos iti maysa a tao amang sango iti bunga ti pinilina bayat nga sika ket agtultuloy nga agbiag. Isu nga iti pagpatinggaan, kitain tayo ni Octavio asaanen nga agtaktakder iti ruwangan da Mirna. Saanen nga agururay iti kalsada. Saanen nga agkedeng numano pay abote ti kasapulan tapno malipatan tinagan ti babae. Makita tayo a nakatakder iti bukod na adaga. Ada iti likod na tinanang anang amo iti amin aluwana. Ada dagiti kakaabsat ken gagayem anang saksi iti panakaisalakan. Ada ti ili anang hidayo manen iti tao a pinili na nga agbangon. Ket ni Mirna, uray na sakit. Masapul na nga awaten asaanen a maibalik ti panawen a pinukaw na. Awanen ti no koma. Awanen ti mabalin pay. Adaleng ti kinapudno at tunggal pili adabungana. Ni Nelson, dayta alalaki anang ipanunot ken kuana a baro ti langit, nagbalinlaeng a panangamo asaan amin aranyag ket init. Ket ni Octavio, ti lalaking dinadael ti panagpili ni Mirna, nagbalin a saksi at ti puso, ket mabalin a maburak niyem saan kasapulan nga agtalinayad a burak. Kakabsat ada ti klase ti panagayat amang suro, ken kano kasano agtured amang salaknib iti bagim. Ada ti panagbabawi a dumteng analadaw. Ada ti pamakawan asaan nakasapulang nga agbalin a panagsubli. Ket ada ti panagpaalam asaan na pagpatinggaan, no di ket rugi ti baro a biyag. Daytoy ti istorya ni Octavio ken Mirna, may sa drama a makapasakit, makapagpanunot, ni mangited matitinamnama. No nagustuhan nyo daytoy a recap ken reaction style nga istorya, pakilike ti video, mag-subscribe iti channel a Drama Stories Manila, ken isurat yo iti comment no aniya ti marik na yo. Rumbeng kadi nga inawat manen ni Octavio ni Mirna, wenno husto laeng nga pinili na ti bagi na? Agyaman kami iti panagdenggeg yo, kakabsat. Agsubli kami manen iti sabali pay a drama, amang tignay iti puso, nim agingga iti sumaruno, laglagi penyo. Tipudno nga ayat saan amang dadael iti pategmo. Keno masapul mo nga agpaalam tapno maisalakan ti bagim. Saan dayta panagpukaw, no dikat panangrugi manen.